Yan pa? Ganyan lang. Basta straight lang. Sige. Straight mo pa, straight mo pa. Yan. Pero kasi, yung ano kasi sabi ko, ba't hindi abot din eh. Sabi ko, ba't sabi na dito, abot yan. Hindi sukat eh. Yan. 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 Okay. Sige. Huwag mo na, katawa lang. Twist na shoulder. Yan. Yan, medyo lapit pa konti katawa. Yan. Ganyan mo lang pa. Masyado na malayo? Masyado malayo. Mataas Pero ito. Dapat yan. ito pa? Hindi, ganyan lang. Ganyan. Nilapit mo konti yung kanan. Yan, parang ganito. Yan, tapos itiis. Angat mo. Nakataas yung likod. Yan, nakaganyan. Ganyan lang. Huwag ka lang limuko. Sayang yung taas mo eh. Lugi ka pa. Mag-iuko ka lang. Yan, tiis mo lang. Tiis mo lang katawa mo. Yan, ganyan. Yan, ganyan. Ganyan lang. Yan. Yan lang? Okay. Walang pulsa to. Sige. Oh. Huwag mo na masyado yung kanan. Walang pulsa eh. Yan, para walang persa. Ganyan mo lang yan. Yan. Walang pulsa to. Okay, straight. Napag-sit mo. Diyan. Yan. Ikat mo pa. Yan. Yan. Atras. Yan. Pag atras ka, tulak mo to. Ito itulak mo. Kaliwa, ito tulak pa atras. Yan. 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 That's it. Let. Hindi ba super sa ito? Ganyan. Dito? Ganyan mo lang. Balik ulit. Mama. Dito nilagay, kanan. Yan. Ito, dikit mo dito kasi pag nakaangat yan ganyan. Sige, ganyan mo. Pag nakaangat? Bababa mo pa. Ano ko pa pupugol ka na dito. Nakaganyan, nakagad siya. Kaya nga, dapat bumuko ko kasi ano eh. Next, iba ka kamay mo. Ganyan mo lang. Hindi cover dito eh. Sige na, pag ganyan ka, ganyan naman lang ito eh. Bababa mo lang siya. Parang ganun ako masyado eh. Okay lang. I mean, Ibigay mo lang. Ay, para. Dapat? Ganyan lang. Huwag mo masyadong i-ano. Yan. Basta twist lang sa kawan pa. Yan. Good. Okay, jump. Ulit. Sige, malayo na pa mo. Malayo na yan. Sayang yung height mo eh. Yan. Okay, hook. Wala na pulsa. Ulit. Wala na pulsa. Ulit, sige. Habang mo pa, kaya mo. Yan. Ganyan ka. Yan, sige. Pulsa. Yan. Parang malayo kasi. Para malayo ba gan? Sige, kabila. Sige, ikot. Balik. Stop. Ano lang, luwag lang. Huwag masyadong higpitan yung balikat. Ganyan lang. Okay. Relax. Sige. Bagsak mo. Ang dumabigay sa dulo. Okay. Sige, siya. Sa umpisa lang yan, parang walang lakas. Pero pag nasanay ka na, lakas na yan. That's it. Good. Yeah. Good. That's it. Okay. Uppercut. Dalawa lang. Good. Sige ka. Baba mo konti dito. Dalawa. Yeah.
straight. Down straight. Jab straight hook. Jab straight hook. Yeah, okay, ulit. Yeah, dito lang stick. 1, 2. Yeah. 1, 2. Yeah. Ulit. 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 Yeah. 1, 2. Balik mo ganyan kalawa dito. Okay. 1, 2. Yeah. Jab, balik yung kamay sa panga. Yeah. Okay. Ulit, balik sa panga. Jab. Yeah. Jab. Berkat. Yeah. Okay, diretso. 1, 2, 3, 4. Ulit. Jab. Okay. Jab straight. Jab. Jab straight. Jab straight hook. Jab straight hook upper. Jab straight. Straight. Upper hook straight. Straight po. Ulit, upper hook straight. Upper. Hook straight. Yeah, ulit. Jab straight. Okay, jab straight ilag. 1, 2. Jab straight. Ilag. Asa ilag? Atras or Dito, sa kanan. Sa kanan. jab straight. Yan. Dito. Yan. Ano gawin nyo? 1, 2. Ilag mo lang. Yan. Oo, angat mo lang ito yung kaliwa. Pero ikot mo yung katawan mo. Tapos yung kanan mo, atras mo ng konti. Hook. Balik. Okay, dandan. Yan. Yan lang. Ganun lang. Taas mo na. Para ikot mo lang yung katawan, di ba? Ganyan. Yan. Yan. Tapos yung kanan mo, backward ng konti. Kanan lang. Kaya yung paa mo hindi masyado malaki. Para may space ka pa mga atras. Okay. Parang stick. Dito. Yan, pero ito nakatago yung mukha mo. Slow. Dandan niya. Okay. Sige, jab straight. Jab straight. Sige, balik mo to yung kaliwa dito. Yan, balik mo, atras mo lang. Okay. Yan. Huwag mo naman siya. Yan, atras mo lang siya. Yan. Jab straight. Jab straight. Yan. Straight. Yan, straight ulit. Huwag mo naman babaan. Diyan, ganyan ka lang. Boom. Atras mo lang, sige, straight mo lang katawan mo. Yan. Sige, atras pa. Yan. Ganyan mo lang, basta pag ano. Boom. Balik mo na. Huwag mo na yung katawan mo. Jab straight. Jab straight. Atras. Yan. Yan. Ulit. Atras. Yan. Atras mo lang yung kanan. Yan. Balik. Yan. Pag atras mo, balik mo na straight. Sabay mo siya. Sabay mo siya. Akpang mo pa siya ulit. Hakbang muna bago ganyan. Oh, diretso mo na. Diretso na. Oh, diba pag ganyan mo, atras. Diretso. Jab straight. Sige, atras mo pa. Atas pa. Oh, atras mo yung kanan. Yung kanan lang. Yan. Huwag mo na ito. Sige, dito. Atras lang. Ayan. Sige pa. Kailangan mabilis yung balik mo. Mabilis. Pa, boom. Pa. Jab straight. Jab straight ilag. Hook straight. Okay, gilid. Jab straight ilag. Sige. Tapos atas mo lang. Kunti lang. Huwag mo na ibaba katawa. Parang yan. Ganyan lang. Jab straight. Ilag. Sige, atas lang. Atas lang. Jab straight. Atas. Hook pa. Hook straight. Jab straight. One more. Ay, balik. Sige, Ulit. Jab straight. 4. One more. Diba? Dami. 10 seconds. 5, 4, 3, 2, 1. Okay. He's dead.